Imlá clíine drasal teachtaí agus seanadóí ócáid stochaireachta a d'eagra Conradh na Gaeilge agus gunna Gaeltachta. Bhí an dá agriocht a go géire chuir na láir na polatóí ghlacha le moltaí ile an chóchaiste iireachtais faoi strátéis fiche bliain gunna Gaeilge. Chur teachtaí dála agus seanadóí sim sa teachtacht a bhí na hagraíochtaí Gaeilge maidir leis an tácht a bhain leis an strátéis fiche bliain chur a bhaim. Agus an scris a ditach na ciirithe atá Malta don rain gnóí pobl cónanis agus Gaeltachta a dhéanamh. Is tócha cean na fáim na town ná nachhfuil beidir is ag an rain agadis cetá dulraig leis an rain gnóí pobl cónanis Gaeltachta fi láthair ó even stratéis fiche bliain. Mar is cinse nach líon an dárud le na céile. I dtéar an lei mátá an stratéis chun bheith chur a bhaim caithfar na hacfannaí chuí a chur fáil. Cinse go mór tinkar tabaise ag Maltaí na rinneargadis ar an Gaeltacht. Mar bhreainn túir na figurí is cinse nach mó rinn na Gaeltachtáin agus nach mó údaras na Gaeltachtáin má leachtar leis na Maltaí seo, mar na mó aon muoinú ar fáil dífa. Bhí deis céile anna de rialtas. Gan áras bhí daoine orla ag multhe gur mar sin a bheith. Níl an rialtas a gcéin tú le sin. Agus an freasúir teachtamach go láidir a bhabhar na tangan chomá. Is go déanana sin ga eile dhearart na hacuiní a chur ar fáil don Gaeltacht agus don teanga agus na mé éon chúlúón. An policy atá gcuine ar an stratéis ná go mbeadh cuaram na stratéise i rainn an tíisig. Takeim go hillas go thomláin le na héirtas atá agus basam go cógameach an dáil ag ré an plán in omlán agus go ábhar dóchastas na hagraíochtaí má se. Sorchan í riad an NuachtTG461010.avi.